Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Ӕгайтдӕр та ногӕй фембӕлдыстӕм. Абон та уӕм ногӕй дӕ дзыхыл махӕц зӕгъгӕ равдыст ис уазӕгуаты. Мах кусӕм, мах уарзӕм ӕмӕ аргъ кӕнӕм нӕ ирон мадӕлон ӕвзагӕн. Фӕнды нӕ, цӕмӕй йыл сымах дӕр ӕнувыд уат. Абон нӕм уазӕгуаты чи ис, уыдон ӕвӕццӕгӕн хъусгӕ арӕхдӕр кӕнут фенынӕй. Фӕлӕ уый иуыл дзурӕг нӕу ӕмӕ равдисыны аккаг не сты. Тынг сты. Сты ӕвзаджы дӕснытӕ ӕмӕ абон сӕ фӕлтӕрӕнтимӕ куыд кусдзысты ӕмӕ куыд архайдзысты, уый ныртӕккӕ фендзыстӕм. Куыд мын зӕгъынц, афтӕмӕй мӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, ӕмӕ сӕм ӕз дӕр атагъд кодтон уӕдӕ. Мацы фӕут, ӕртӕккӕ ма-иу кӕсут. Уӕдӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ куыд загътон, афтӕмӕй нӕм ис абон ахӕм уазджытӕ ӕмӕ арӕхдӕр хъусгӕ кӕй кӕнут, фӕлӕ уый дӕр дыууӕйыл у, дыууӕ, дыууӕйы дӕр сты ахӕмтӕ ӕмӕ феныны аккаг дӕр сты, ӕвӕццӕгӕн, куы зӕгъон, уӕд нӕ фӕрӕдийдзынӕн. Уӕдӕ афтӕ, нӕ уазджытӕ, фыццаг уазӕг Налдыхъуаты Зӕлинӕ, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы культурӕйы сгуыхт кусӕг Зӕлинӕ, дӕ изӕр хорз ӕмӕ нӕм фарны къах ӕрбавӕр. Фарн уемӕ, фарн алкӕй хӕдзары, бӕлццонон фӕрныг фысымӕры, дӕхӕдӕг дӕр фарнхӕссӕг у. Стыр бузныг дын, стыр бузныг дын. Нӕ иннӕ уазӕг уый дӕр нӕ республикӕйы культурӕйы сгуыхт кусӕг, уе ппӕт дӕр ӕй зонут, ӕвӕццӕгӕн, Лалыты Хъазбег. Хъазбег, дӕ изӕр хорз дӕуӕн дӕр. Кӕй зӕры хорзӕх уӕд, бузныг. Стӕй уӕдӕ нӕ фӕд куыд амоны, афтӕ нӕ тӕрхонгӕнӕджы дӕр бацамонон, уый та у Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг Куыдзойты Анжела. Анжела, ӕгайтдӕр та нӕм фӕзындтӕ. Бузныг. Райдыдтам уӕдӕ? Райдайӕм. Райдайӕм? Табуафси. Уӕдӕ нӕ фыццаг хӕслӕвӕрд Анжелӕ йӕ зоны, сымахӕн ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уыдзӕни фыццаг. У хӕрзхуымӕтӕг, фӕлӕ уым афтӕ ма фӕкӕсӕт ӕмӕ уый ницы хӕс ӕвӕры. Тынг дзӕбӕхдӕр ма. Зӕлинӕ, хъусӕм уал дӕм уӕдӕ. Чи дӕ, цы дӕ, куыд дӕ? Куыд равзӕрдта дунемӕ ӕмӕ абоны онг цы бынат ахсыс, уымӕ куыд цы къахдзӕфтӕй цыдтӕ, дӕ хорзӕхӕй, минут минутмӕ рдӕг дын. Налдыхъуаты Зӕлинӕ райгуырдтӕн Налдыхъуаты Солтанбег ӕмӕ Таняйы хӕдзары. Фӕццӕгӕн алы ныййарӕджы дӕр фӕфӕнды, цӕмӕй йӕ кӕстӕр царды фӕндагыл рӕсугъддӕр цы надвӕд ис, ууыл ацӕуа. Ӕмӕ ам фӕццӕгӕн мӕстӕн амондджын адӕймаг, уымӕн ӕмӕ царды цухӕй дӕр ӕмбӕлдис хӕрзӕмбӕлджытӕ. Фӕдон Къостайыхъӕуы астӕуккаг скъола, стӕй Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахады университеты журналистикӕйы факультет, уымӕй уӕлдай ма Мӕскуыйы радио ӕмӕ телеуынынады кусджыты кӕм цӕттӕ кӕнынц, уыцы институт. Ирон дзырд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ у адӕймаг базырджын цӕй фӕрцы кӕнӕ стӕй уӕд уыимӕ ирон ӕвзаг адӕмы хсӕнмӕ хӕссын, уый алкӕй нӕ, фӕлӕ хицӕн адӕймӕгтыл хӕсы хуызӕн ӕвӕрд вӕййы. Мӕнӕн та уыдис ӕхсызгон нысан, уымӕн ӕмӕ мӕ фӕндыдис мӕ мадыфсымӕр Къадзаты Станиславы хуызӕн суӕвын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ноджыдӕр ма иу ахӕм фӕндагыл куы рацӕуон, уӕддӕр йӕ хуызӕн нӕ уыдзынӕн, фӕлӕ уӕддӕр архайгӕ кодтон. Бузныг зӕгъын, мӕ царды фӕндагыл мыл чи амбылдис, уыдоныл се ппӕтыл дӕр. Ӕппӕты фыццаг уыдон университеты Тедтойты Зинаидӕ, уымӕн ӕмӕ ис ахӕм студенттӕ, тыххӕй размӕ тӕрын кӕй хъӕуы, ӕсхауын уыдонмӕ. О, ӕмӕ ӕхсӕвӕй, бонӕй Зинӕ цухӕй дӕр уыдис мӕ уӕлхъус, стӕй уӕд уымӕ ма зӕгъын хъӕуы, мӕ фӕдӕн Плиты Жаннӕйы сфӕлдыстадон ӕрмадз. Мӕ ды йӕ зоныс? уый цы у, уый. Чи нӕ зоны, уый та сӕ дыууӕ дӕр сты домаг, стӕй уодыимӕ ӕппӕты фыццаг сӕхимӕ домаг, стӕй уодыимӕ дарддӕр та цыфӕнды студенты уды дӕр-иу ссардтой, арфдӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр цы ис, уый, суанг йӕхӕдӕг ӕнхъӕл цӕмӕй нӕ уыдис, ӕмӕ се ппӕтӕн дӕр бузныг зӕгъын. Бузныг, Зӕлинӕ, фӕлӕ мӕм афтӕ фӕкасти, цыма гыццыл ахӕм куыддӕр фидар, фидарӕй дзурыс, ӕз дӕ зонын хъӕлдзӕг адӕймагӕй. Адӕм та мӕ уыстӕнӕй зонынц. Абон та дӕ хъуамӕ ӕндӕр хуызы дӕр базоной. Дӕхӕдӕг куыд фӕзӕгъыс, куыд афӕрсын, куыд чызг дӕ, зӕгъгӕ, уӕд куыд фӕзӕгъыс? Аргъӕутты чызджы хуызӕн. Федтай. Хъазбег, дӕумӕ рахизӕм табуафси. Мӕ хӕслӕвӕрдтын дыккаг хатт фӕлхат кӕнын мауал бахъӕуӕд, дӕ хорзӕхӕй. Чи нӕм кӕсы, уыдонӕй цӕмӕй зоной, сымах ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ зонут, ӕвӕццӕгӕн дӕр нӕ, фӕлӕ бӕлвырд, уымӕн ӕмӕ алы ахӕм фембӕлд зӕрдӕйӕн цин хӕссы. Дарддӕр фӕзындтӕн Эдуард ӕмӕ Римӕйы хӕдзары Лалытӕй, Лолаты хӕрӕфырттӕн, фӕдӕн Сунжӕйы астӕуккаг скъола, уӕдӕ дарддӕр фӕдӕн аивӕдты училище ам Дзӕуджыхъӕуы, уӕдӕ ма фӕдӕн Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет, историкон факультет, уӕдӕ ма саккаг кодтон Бетъырбургмӕ, уый дӕр паддзахадон университет, аивӕдты факультет ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Дарддӕр ма мӕ фӕндаг ӕркодта Дзӕуджыхъӕумӕ, афтӕ рауад, ӕмӕ был ам дӕр фембӕлдысты диссаджы рӕсугъд адӕмтӕ. Се ппӕтӕй дӕр стыр бузныг дӕн. Анжела табуафси, байхъуыстай сӕм, цавӕр ныхӕстӕ дӕм ис зӕгъинаг? Юрӕ, афтӕ хсызгонӕй сӕм хъуыстон. Цымыдисагӕй цымыдисаг у сӕ раныхасы дыууӕйӕн дӕр. Иркадзалинӕйы мӕнӕ суанг абитуриентӕй хъуыды кӕнын. Уӕддӕр мын ӕхсызгон та мын уый у, ӕмӕ Зӕлинӕ дӕр ӕмӕ Хъазбег дӕр мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, мӕ зӕрдӕйыл мын суой ауагътой. Уыдон цы цӕстӕй кӕсынц, уыдон цы зӕрдӕйы уаг сӕм ис сӕ се мбӕлттӕм, сӕ хистӕр ӕмбӕлттӕм, сӕ ахуыргӕнджытӕм. Се ппӕт афтӕ кад нӕ фӕкӕнынц, цы скъолайы рацыдысты, цы ахуыргӕнӕндонӕй рацыдысты, уыдонӕн. Йемӕ уынаффӕ кӕнын стыр бузныг уӕ дыууӕйӕн дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ бон уын у ӕппӕты фылдӕр ацы ерысы ис фӕйнӕ дыууӕ баллы. Ӕмӕ уын иуӕдон лӕвар. Дыууӕтӕ уал райста. Уӕвгӕ лӕвар кӕнын. Анжеломӕ хӕстӕры. Ӕрдӕбон йӕхӕдӕг дӕр загъта абитуриенты ӕмӕ хъуыды кӕны ирон ӕвзагӕй экзаменмӕ куы бацыдтӕн, Дысхауны цы студенттӕм тынг цӕттӕ чи вӕййы, гӕрзифтонг. Мӕ алы фарстайӕн дӕр уыди шпаргалка. Мӕнӕ ма райдыдтон, афтӕмӕй мын сӕ байста. Бузныг, бузныг, ӕгайтдӕр ма нӕ фыццаг минуттӕ афтӕ хъӕлдзӕг кӕй дарут. Мах та ныртӕккӕ фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм. Мацы фӕут ацы студимӕ та нӕ хъӕуы, уымӕн ӕмӕ нӕм абон ис хӕрз цымыдисаг уазджытӕ. Афтӕмӕй дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ равдыст ӕмӕ нӕ архайджытӕн бацӕттӕ кодтам сӕ дыккаг хӕслӕвӕрд. Уый сымахӕн дӕр ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, махӕн дӕр у нӕ уарзондӕртӕй иу. Цы у, уый ӕртӕккӕ бамбарын кӕндзынӕн. Цыбыр дзырдӕй, ӕртӕккӕ мах равдисдзыстӕм цавӕрдӕр кинонывтӕй скъуыддзӕгтӕ. Хъуамӕ сӕ сымах ирон ӕвзагмӕ тӕлмац кӕнат, цы репликӕтӕ хъусат, уыдон. Куыд сӕ хъусат, афтӕ. Мӕ дзы цы нӕ фехъусӕм, уый та ӕнӕдзырдӕй баззайдзӕни. Уымӕ дын уый тыххӕй цы акӕнон хъуамӕ? Маргӕ дӕ ничи акӕндзӕни, Хъазбег. Ма ма тыхс ӕппындӕр ууыл. Кӕмӕй райдайӕм, уӕхӕдӕг ӕй зӕгъут. Ӕз Зӕлинӕ, ӕвӕццӕгӕн, тынг абон тынг ӕвзӕр кусын. Чызджытӕ хъуамӕ зындӕр рӕттой. Хорз, Зӕлинӕ, дӕуӕй райдайдзыстӕм, уый та уыдзӕни кино. райдайӕм. Шпаргалка так никуал ферох кӕндзӕни. Дӕ маст сисыс ныр, нӕ? Зӕлинӕ, уый уыдзӕни киноныв служебный романӕй. Ӕвӕццӕгӕн ӕй федтаис, уыцы киноныв хъуамӕ дын мӕнӕ фыццаг хатт кӕй фенай, ахӕм ма уа, йӕ ныхӕстӕ дӕр ын хъуамӕ зонай. Табуафси режиссертӕ фыццаг скъуыддзаг. Стало быть, вы уходите? Я ухожу, а вы остаетесь. Я Вы уходите? По какой же причине? Вы уходите? Цӕй Вы почитайте, там все изложено. Бакӕс, мӕ фыстӕджы алцыдӕр ис. Вы уходите? Ды цӕуыс. Вы уходите, Ды цӕуыс. Директор вашего учреждения Калугина. Уӕ куыстуаты сӕргълӕууӕг Калугина кондӕр ракӕй тыххӕй. Так. Какой вы внимательный. Цы рхъуыдыджын дӕ, цы бӕлвырд дӕ, ӕмӕ дын ӕмбал куыд нӕ ис, ӕмӕ дын цы зӕрдӕ ис. Скажите, пожалуйста, Дӕ хорзӕхӕй. Дзырд дзы нӕхи ничем кӕсы. Цы та дзурыс, мама, бафтау, цӕмӕн ӕппындӕр ӕй басӕрхъахъхъӕнинаг у паддзахады хӕзна. Синяков, это два, все, терпение лопнуло, иду на риск. Что это? Уый у душ уазалӕй дын нӕ тӕрсын, ницы дын уыдзӕнис. Я все высушу, я выстираю. Ӕз дӕ бахус кӕндзынӕн, ӕз дын дӕ дарӕс ныхсдзынӕн. На место! Вера, спасайте отца! Фервӕзын мӕ кӕнут, мӕ быны хъӕр хъуысы. Ой, это тоже больное место! Машинтӕ дӕр тынг диссаг сты. Вера, помогите! Вера, он назвал меня моим Щекотно! Кай тӕрсын. Ахицӕн не скъуыддзаг. Бузныг, Зӕлинӕ, бузныг, мӕнмӕ гӕсгӕ журналист, фӕлӕ актерӕй дӕр сарӕхстаис. Никуы афӕлвӕрдтай дӕхи? Да, никуы агуырдтой. Абон та? Абон та мӕ гӕсгӕ ма мын суанг кӕронмӕ фадат уыдзӕнис мӕхи равдисыны. Гайддӕр ма йӕ зоныс, гайддӕр ма дӕ зӕрдӕ ууыл гӕнӕн ис ӕмӕ дарыс. Хъазбег, Уау. дӕ лӕгдзинадмӕ дӕхӕдӕг тӕрсыс? Нӕ, ӕппындӕр нӕ тӕрсын. Дзӕгъӕлы нӕ тӕрсыс. Сымах фарсмӕ ницӕмӕй тӕрсын. А, афтӕ у. Мӕ фарсмӕ куы уай, уӕд хъуамӕ тӕрсгӕ кӕнай, ацы ран цалынмӕ дӕн, уӕдмӕ. Уӕдӕ хъусгӕ кӕ, дӕ киноныв «Свадьба в Малиновке». Зоныс ӕй? Зонын ӕй. Уӕдӕ ма. Табуафсины режиссертӕ курын уӕ ӕмӕ Хъазбеджы скъуыддзаг дӕр фенын кӕнут. О, мӕнӕ диссаг. Сметана! Не подходи! Въем бомбы! Что-то, это же я Фӕстагмӕ ма ацу. Слушай, что-то мне не нравится здешний режим. Чует мое сердце, что мы накануне грандиозного шухера. А кем ты был в мирное время? Я имел много специальностей. Даже и состоял на особом учете в Одесском уголовном розыске. А кем ты был в мирное время? А я служил в полиции. А что полиция? Мы своих не трогаем. Фӕлӕуу, нӕхиуӕттӕм не вналӕм. А ну, ручки. Дӕ А ну, къухтӕ топай ножками. ӕмӕ размӕ, сӕррӕтт. Сап. Так говоришь, бьем бомбы? Уӕдӕ зӕгъыс бомбӕтӕ дзы? Это ж мой гардеробчик. Адон мӕн ӕмӕ дарӕс куы сты, мӕ уарзон Это же все дарӕс. мое. Иуыл дӕр мӕн сты. А я не люди. Фӕлӕ ма ӕз адӕймаг нӕ Убери дӕн. ножичек. Заколю. Убери ножичек, сделаешь дырку, Айста потом хъама, не айста хъама. Ну, Куы мӕ фӕхуын кӕнай, уӕд ын бампъузӕн Давай нал по-честному. уыдзӕни. Пополам. А ты не обманешь. Ерман дӕхӕдӕг дӕ къухтыл фӕхӕц. Так, Ӕз ӕртӕккӕ байуардзынӕн, куыд ӕмбӕлы тебе. гӕсгӕ. Ай дӕуӕн. Это Ай мне. та мӕнӕн. Это Ай та, опять тебе. ай дӕр та мӕнӕн. Это обратно Ай тебе. дӕр та ногӕй мӕнӕн. Это все время тебе. Уый дӕр, ӕдзух дӕр, ай дӕр мӕнӕн. Дӕ Что ты къухтӕ. хапаешь, что ты хапаешь? Не, я такой фасон не ношу. На, ай мӕныл не сфидаудзӕнис. Ай у дӕ тӕккӕ дӕр дӕуӕн дӕ сӕрӕн, дӕуӕн гуырд у, дӕуӕн конд у. Так, я себя не обделил? Ӕмӕ ӕркӕсон ма, мӕхицӕн къаддӕр нырвӕрд. По-честному? Раст алцыдӕр. Мӕн аккаг цы ницы уыд. Хиной дӕхи номӕй дзурыс ныр ӕви? Уыдтон ӕй, йӕ зӕрдӕ тынг ӕхсайдта. Дӕ зӕрдӕмӕ Уӕвгӕ мӕ уды кодмӕ гӕсгӕ мӕ афтӕ фӕсӕнц, ну, алцыдӕр мӕ фӕхъӕуы алкӕддӕр. Ӕмӕ фӕфӕрсынц, цӕмӕн дӕ хъӕуы, сӕрӕй нӕма зонын, куы йӕ фенын. Куыд албахъӕуа, ӕндӕр искӕмӕн Уарты рацыдӕн. голубецты хабарӕй райдыдта. Уӕдӕ Зӕлинӕ иннӕты фӕхъӕуы, Зӕлинӕй та дыууӕ. О, Федтай, федтай. Ну, дӕр хорз у. Табафси, нӕ тӕрхонгӕнӕгмӕ та ӕрхатӕм. Анжела бакастӕ сӕм. Бакастӕ Ӕмӕ дӕ сӕм, хорзӕхӕй. Юра, барӕй сын ахӕм фыдмитӕ кӕныс? Ӕппындӕр дзы паузӕтӕ нӕ уыдис. Иу скъуыддзаджы, сӕ иннӕ скъуыддзаджы. Хъуыды кӕнынӕн сын рӕстӕг куыннӕ уа, уый мӕ фӕндыди. О, бамбӕрстон дын, дӕ фыдми дын бамбӕрстон. Емӕ дыууӕ дӕр сыл куы сфарс уӕм, уӕд уый хорз нӕ уыдзӕнис, нӕ? Кӕд ды афтӕ сӕ ныхмӕ цӕуыс, уӕд ӕз та гыццыл афтӕ сӕ фарс фӕхӕцон. Ӕмӕ бавдӕл ӕмӕ сын фӕйнӕ дыууӕ балы та ратт. Афтӕ рауади. Афтӕ. Бузныг. Стыр бузныг. Стӕй уӕвгӕ хӕрдыгӕй цӕмӕй хӕрӕгсастӕй ацӕуӕм, иуыл бацархай. Сӕхӕдӕг Афтӕ сӕ фӕнды. Фӕндгӕ диссаг нӕу. Уый куыд рауайа, уымӕ Ирыстоны дӕ гӕсгӕ. нӕ ныппардзӕнис. Кӕд ма исты зонгӕ уой хуыйны шантаж. Ӕз та мӕ хъустӕ сыхгӕдтон, цыма ницы фехъуыстон, мӕхи афтӕ Юра, кӕд дӕ скӕнон. фӕнды, уӕд ӕз мӕ балтӕ иу Зӕлинӕйӕн дӕтдзынӕн. Фӕлӕуу ма, уый Дыууӕ дӕр уартӕ мӕнӕй аразгӕ нӕу, уартӕ уӕртӕ уым сты, уӕ балтӕ иууылдӕр уым фыст Уым хӕрд куы кӕнай, уӕд дӕр дзы ратдзынӕ. Ӕмӕ уӕд хӕрӕгсаст куыд рауайдзӕнис? Зӕлинӕ нӕм уымӕй ӕртхъирӕн кӕны. Ирыстоны дзыллӕ Куыд дам, корова нӕ мӕ йӕ балтӕй ныппардзӕни. уыдӕр бахъӕуы чи Ой, ӕз уымӕ зӕгъын, цӕмӕй ӕмбарат ныртӕккӕ чи, куыд, цы, кӕимӕ. Кӕс ма, кӕс, мӕнӕ уый кӕйдӕр Ӕмвӕнд кӕй не Гӕбуты Жаннӕ. Гӕбуты Жаннӕ. Гӕбуты Жаннӕ дӕр ардӕм хъуамӕ Ӕнӕмӕнгӕй. О. Хорз уӕдӕ, нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, нӕ дыккаг хӕслӕвӕрд кӕронмӕ ахицӕн, ӕртӕккӕ та фембӕлдзыстӕм, банхъӕлмӕ нӕм кӕсут. Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ ӕмӕ бахӕццӕ стӕм ӕртыккаг хӕслӕвӕрдмӕ. Цӕттӕ стут нӕ архайджытӕ? Нӕма йӕ зонӕм, ӕртӕккӕ рабӕрӕг уыдзӕн. Нӕ, нӕ, рагацау фӕрсын. Ӕртыккаг хӕслӕвӕрдмӕ. Ис нын исты гӕнӕн? Нӕй. Йемӕ райдайӕм. Мӕнӕ куы фӕзӕгъынц, уӕ бынӕттӕм зонут, зӕгъгӕ, нӕ? Хорз уӕдӕ. Ӕртыккаг хӕслӕвӕрд. Ӕртӕккӕ уын ӕз бакӕсдзынӕн хъуыдиӕдтӕ. Бирӕ не сты фӕйнӕ дыууӕ хъуыдиады. Фӕлӕ цы сын бакӕнын хъӕуы? Хъазбег Зӕлинӕ. Уӕ иу уыцы хъуыдиад хъуамӕ зӕгъа ӕндӕр хъуыдиадӕй, фӕлӕ дзы алы ныхас дӕр иннӕмӕн хъуамӕ уа синоним. Ома ӕмткӕй райсгӕйы хъуыдиад иууылдӕр хъуамӕ рауайа синоним иннӕ хъуыдиадӕн. Кӕй уын бакастӕн уыцы хъуыдиадӕн. Иннӕ та кӕсдзӕнис, ӕрхъуыды кӕндзӕн ахӕм хъуыдиад, ӕмӕ антоним чи уа, ӕз кӕй зӕгъон, уыцы хъуыдиадӕн. Ныхмӕвӕрд. О. Бамбӕрстат мӕ? Иу хъуыдиад ӕрхъуыды хъуамӕ йын ӕрхъуыды кӕнай синоним хъуыдиад, иннӕ хъуыдиад хъуамӕ йын ӕрхъуыды кӕнай антоним хъуыдиад. Гӕнӕн ис мӕ сӕ фӕхӕццӕ кӕнон. Куыд дӕ фӕнды, афтӕ. Чи уӕ райдайдзӕн? Зӕлинӕ дӕуӕй. Цы хъуыдиад дын бакӕсын, уымӕн уӕдӕ синоним ӕрхъуыды кӕндзынӕ хъуыдиадӕй. Райсомӕй къӕсӕрыл алӕууыдтӕн. Бонрӕфты фӕрсагмӕ рахызтӕн. Антонимтӕ, нӕ? О. Хъазбег, антоним хъуыдиат хъуамӕ ӕрхъуыды Мӕнӕн дӕр дзы рахызтытӕ мӕ бахызтытӕ. Нӕй дзы. Ӕрыгон лӕппу цӕрдӕгӕй уайы уӕрӕх фӕндагыл. Зӕронд лӕг сабырӕй къахдзӕфтӕгӕнгӕ цӕуы нарӕг къахвӕндагыл. Ӕви куыддӕр афтӕ? Банымадтам ӕй. Афтӕ? Ӕви нӕ цӕуы? Лӕууы? Йӕхӕдӕг ӕй раст кодта. Банымадтам дӕр. Хорз. Цӕттӕ дӕ, Зӕлинӕ? Хъалагъур бамбӕхст хӕдзары фӕстӕ. Гӕс ахызтис. Нӕ ахызтис, ӕвӕццӕгӕн ма. Куыд нӕ лӕууы? Бамбӕхстис хӕдзары фӕстӕ. Йӕхи фӕфӕсфӕд кодта хӕдзар аууон. Хӕдзар дӕр. Бӕстыхай аууон. Бӕстыхай аууон фӕуӕд. Банымайӕм та йӕ. Банымадтам. Хъазбег сӕрдыгон райсом ӕрбахъарм кодта тар хӕхбӕстӕ. Антоним. Сӕрдыгон райсом. Зымӕгон изӕр. Ӕрбахъарм кодта тар хӕхбӕстӕ. Сӕрдыгон изӕр. На-а. Зымӕгон. А зымӕгон изӕр бауазал кодта урссӕр цъуппытӕ. Хӕхтӕ. Урссӕр хӕхтӕ, къӕдзӕхтӕ. Урссӕр къӕдзӕхтӕ. Тар хӕхбӕстӕ уымӕн антоним. Тар хӕхбӕстӕ. О. Ирд быдырты. Афтӕ дӕр фӕуӕд. Хорз. Банымадтам ӕй? Банымадтам ӕй. Нӕ хӕслӕвӕрд кӕронмӕ рхӕццӕ табуафси Куыдзойты Анжела ирон ӕвзагмӕ литературӕйы кафедрӕйы Куывдӕй мӕ чындзӕхсӕвӕй исты куы радзырдтай. Тӕрхонгӕнӕг. Фӕлӕу, фӕлӕу, фӕлӕу. Мах абон ам ирон ӕвзагыл дзурӕм. Ӕртӕккӕ ма цавӕр цымыдисаг хӕслӕвӕрдтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый фендзыстӕм. Дӕ хорзӕхӕй, Анжела. Дзурон. О. Зӕлинӕ фӕкъуыхцы ис иу гыццыл. Фӕлӕ Хъазбег дӕр афтӕ. Мӕн ӕрмӕстдӕр иу ран фӕкъуыхцы и, уайы цӕуынӕй баивта, антонимы бӕсты дзы синоним скодта, стӕй уый фӕстӕ йӕхӕдӕг йӕхи сраст кодта. Йемӕ йӕ рӕдыдыл чи басастис мӕ йӕхӕдӕг чи сраст кодта, уымӕн йӕ бӕрӕггӕнӕн дӕлдӕр кӕнӕн нӕй методикӕмӕ гӕсгӕ. Уымӕ гӕсгӕ та ахӕм дӕр хӕрӕг саст. Мӕнӕ бӕллӕхы фестӕм. Ӕмӕ дын нӕ загътон, дыууӕ иумӕ цӕм ӕрбахуыдтай, зӕгъгӕ, адон ахуыр сты иумӕ кусыныл. Нырма сын цы рхъуыды кӕнӕм, цӕмӕй сӕ иу фӕразӕй уа. Цӕй, цӕй, ӕвӕццӕгӕн, нӕ дыккаг, нӕ дарддӕры хӕслӕвӕрдтӕй. Ӕртӕккӕ куыд фӕстагмӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, Юра Юрий зарын райдайдзӕнис. Цы нын бакуыстай, Анжелӕ рӕсугъд. Ӕз райдайдзынӕн зарын ӕви сымах райдайдзынӕн? Цӕмӕ ӕнцад лӕууын ӕмӕ хӕслӕвӕрдтӕ сымахӕн дзурын. Ӕртӕккӕ раздӕхдзыстӕм фӕстӕмӕ, мацы фӕут, ацы студимӕ та нӕ хъӕуы ногӕй. Нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ студимӕ та фӕстӕмӕ раздӕхтыстӕм, нӕ архайджытӕ дӕр цӕттӕ лӕууынц ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, сӕ бон дӕр нал у, цалынмӕ сын цыппӕрӕм хӕслӕвӕрд фехъусын кӕнон, уӕдмӕ. Хъазбег дзӕгъӕлы нӕ худы, Зӕлинӕ уыцы фидарӕй лӕууы, ӕппындӕр ӕм абон худын нӕ цӕуы, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕртӕккӕ йӕ фендзыстӕм адӕм. Ӕртӕккӕ уын сдзурдзынӕн дзырдтӕ, иугай дзырдтӕ. Так. Сымах сӕ хъуамӕ базонат. Кӕд сӕ нӕ базонат, уӕд уын мах экрантыл равдисдзыстӕм дзырдӕн йӕ иу ӕртыккӕгӕм хай. Куы нӕ та йӕ базонат, уӕд дзы равдисдзыстӕм йӕ дыккаг хай дӕр. Куы нӕ та йӕ базонат, уӕд ӕй равдисдзыстӕм ӕнӕхъӕнӕй, фӕлӕ хъуамӕ уӕ зӕрдыл дарат, кӕд ӕм ӕнӕхъӕн нывӕй Ӕнӕхъӕнӕй ӕвдыст куы рцӕуа, уӕд цы уыдзӕни? Уӕд ортӕ уым ницы рамбылдтат тӕрхонгӕнӕджы гӕххӕттыты. Ницы, нӕ? О, о, о. Цас дзы фылдӕр байгом кӕнӕм? Тугкалд ма рцӕуӕд, уый йеддӕмӕ иннӕтӕн ницы. Чи ма рцӕуӕд? Тугкалд. Ма ма тых цавӕр тугкалд, Хуыцау нӕ бахизӕт уымӕй. Кӕмӕй райдайӕм? Кӕмӕй дӕ фӕнды, Хюмӕ? Анжелӕ райдай. Анжелӕ райдай. Йӕ быстӕм дыууӕ куырттатагӕй, уымӕй дӕр дыууӕ къадатагӕй, мӕ цӕстынгас мӕнӕй нӕ ис райдайӕм. Хорз кусын дӕм. Хорз, уӕдӕ та Зӕлинӕйы райдыдтам. Уымӕн ме афтӕ мбарын, дӕумӕ куыд фӕамоны, уый дӕр афтӕ цӕстӕй, цыдӕр ӕнкъарӕнтӕй, цыдӕр миддунейӕ. Уымӕй райдай, зӕгъгӕ, зӕгъгӕ, афтӕ хуымӕтӕджы нӕ фӕзӕгъы. Райдыдтам уӕдӕ, нӕ? Хорз. Зӕлинӕ, фыццаг ныхас хӕрв. Йӕ хӕрв аппӕрста, цъар аппӕрста. Цъар, бӕлвырдӕй цы амоны, уый мын кӕд зӕгъай, уӕд. Уырыссагау дын ӕй хъуамӕ зӕгъа. Уырыссаг ӕвзаг ме ратӕлмац кӕнын хъӕуы. О, о. Ага. Шкура. Оболочка? Не. Нывтӕй спайда кӕнын. Табуафсины режиссертӕ фыццаг хай ма нын равдисут. Уыдон цы сты, дамгъӕтӕ? Ну, на, ныв у. Это... Уый ныв у. Как кокон что-то, но я не знаю, что. Кокон хуызӕн сюда. Уе хсӕн бацыдтӕн ӕз. Кошак. Кошак, ну. Кошак, фӕлӕ цы и? Чешуя. Чешуя. Цы цы хӕрвы дӕр цы. Так. Дарддӕр цӕуӕм уӕдӕ, нӕ? Залинӕ, уӕд ӕххӕст дӕ ныхӕсты ахӕццӕ кӕнӕм кӕронмӕ, нӕ? Тахъина. Ромка дӕр дӕ кӕн. Уайтагъд уырдӕм куы бакастӕ. Тахъина? О. Ӕз дӕр ӕй нӕ зонын. Цы хорз у. Цыдӕр нахъидон дзырд у. Фыдбылызтӕ дзы саразӕн. Кусӕнгарз. Бӕлвырд. О. Мы нӕ зонын, баксӕнтӕ-иу цӕстӕй искӕдӕм. Табуафсины режиссертӕ байгом кӕнут. Ой, мы поїсть кой тут нӕ базонин, со уый. Двухстволка. Ага, да. Федтай, хорз уыд, ӕрӕсы ныхас базондзынӕ. Тахъина. Дзырд. Мӕнмӕ гӕсгӕ ирон дзырд нӕу. Чи? Тахъина. Ирон у. Нӕу. У. Кӕд дзы хъисот, фӕццӕгӕн ирон у. Кӕд дзы фехъуыстай? Та, хорз, фӕлӕ на, нӕ. Ӕртыккаг дзырд. Мӕтых. Иу дзырдӕй. Мӕтых? О. Цы у кувалда? Ӕрӕгмӕ фефсӕды. Мӕтых. Ӕмӕ? Рацахс ма йӕ. Саранча. Дарддӕр цӕуӕм. Хъазбег дӕумӕ рахызтыстӕм. Бафӕлвар. Фыццаг дзырд. Ихфарк. Ихфарк. О. Наст? Иу кӕронмӕ равдисут. Йӕ дам-думтӕй нӕ хъӕуы кӕнӕм. Уайтагъд нывтӕм куы фӕдӕ. Табуафсины режиссертӕ иу хай дзы равдисут. Зӕлинӕ, дӕ нывтӕй дын уайтагъд бамбӕрстон, бӕстон. Хермӕ хинывӕн ӕппындӕр ницы зонын. Двухстволка дзы нӕй. Осколок. Осколок льда? Иу ныхасӕй ма зӕгъ. Льдинка? Льдинка дӕр фӕуӕд. Базыдтам ӕй, зӕгъгӕ, банымайын. Раст зӕгъ. Льдина. Льдина? О, ихфарк. Хорз ӕмӕ льдинище нӕу. Цӕй льдинище. Дарддӕр. Чырс. Чырс. О. Ӕндӕр дзырд дӕр ис, уыцы хъуыды чи амоны, ахӕм, фӕлӕ барӕй Нал хъуыды кӕнын чырс. Уазал уыдис ӕмӕ афтӕ цыдӕр чырс сӕвӕрдта. Халас. Халас, фӕлӕ уырыссагау. Иней. Иней. Господи, боже мой. Ермне заргӕ цӕуыл нӕ кодтай? Жен дӕ хуызы зон. Ермне афтӕ куы акодтаис. Синий, синий, иней. Фӕндид. Ӕмӕ зарын куы зонин, уӕд. Ме уӕддӕр нӕ бамбӕрстай, ӕвӕццӕгӕн. Дарддӕр хъуамӕ ацы ныхас хъуамӕ базонай, мӕнмӕ гӕсгӕ. Гӕнӕн и, гӕнӕн. Кӕндыс. Кӕндыс? О. Херы дӕр фехъуыстон ме нал. Фехъуыстай ӕй? Кӕндыс. Куыдӕй йӕ фехъуыстай? Той ӕмӕ сыррӕзты фос. Трава какая-то. О. Как это? Куыд хуыйны? Ӕвзӕр кӕрдӕг. Ӕвзӕр кӕрдӕг, фӕлӕ цы? Афтӕ дзы гыццыл сӕ сӕрзонд кӕмӕй фӕцӕуы. Дурман. О-о-о-о-о. Раст цӕуыс. Уже загъта сбӕб кӕсут. Нӕ, нӕ, дӕр цыдӕр у. Ныв равдисӕм ӕви нӕ? Мӕ нӕ базондзынӕн, кӕрдӕджыты дохтыр нӕ дӕн. Бӕрӕг дын. Давай бастай. Нӕ, ма равдисут, цӕмӕй мӕ балтӕ ма фӕкъаддӕр уой. Ӕз та зонын. Цай уал дын акӕнон. Сымах Уӕвгӕ муртыглауӕг дӕй. Дурман трава? Амброзия? На. Хъылма? Конопля? Уымӕ цӕттӕ нӕ уыдтӕн. Раты кӕрдӕг. Уырыссагау дӕр афтӕ фӕзӕгъынц, исчи куы сырра вӕййы, уӕд дам, ой, дам, фырхӕрд бакодтай. Нӕ Ӕз ахӕм кӕрдӕджытӕм ӕппындӕр никуы ницы бар дардтон, никуы. Уый сымах мӕнӕ дӕр тедтӕ, фӕлӕ ӕз. На, мах дӕр ницы, мах дӕр ницы, мах ӕрмӕстдӕр хӕслӕвӕрдтӕ дӕттӕм. П? П на А. П у ӕзылангон, ды та дзы зылангон сараз. Историон факультет ахуыр кодта. Равдисӕм ма кӕ. Мӕ нӕ базондзынӕ. Нӕ базондзынӕ. Састы бынат. Лебеда? На-а. Нӕ базадтӕн састы бынат. Уымӕ угоддӕр фӕкӕдӕ, баба. Уынгӕ дӕм ӕй уӕддӕр. О, цӕмӕй фӕхӕрдтӕ. Курӕг стӕм нӕ режиссертӕй ӕмӕ нын ӕй равдисой, кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Дидинӕг дӕр ма калы. Дидинӕг дӕр. О. Тут так бакастуй, Лилейы хуызӕн. Мӕнӕ мӕм бакӕс, урс-урсид дидинӕг. Иннӕ хай дӕр дын равдисут. Дурман? На-а. Дурман нӕу. Байгом ӕй кодтам кӕронмӕ. Зоныс ӕй ды? Ме дӕр нӕ зонын. Цы у, зӕгъут ма мын ӕй, цы бахордта? Чи цы бахордта? Ты что, белины объелся? Белина? О, мӕнӕ Мӕ нӕ зӕгъын, ӕз никуы фехъуыстон, мӕ цуры дӕр ахӕмтӕ никуы. О, афтӕ нӕ сай. На самжае. Уӕдӕ странмӕ уыдон сӕм зайынц. Уыдоны тыххӕй мӕнӕ дӕуӕй фехъуыстон, фӕлӕ Мӕнӕй. Уыдон. Хорз, хорз уӕдӕ. Анжела, цы зӕгъай, уый дӕм разындзӕни, табуафси? Ир мын дызӕрдыг кӕнын. Уӕвгӕ афтӕ дӕхи састы бынаты куы нӕ ныууагътаис, Хъазбег. Ӕмӕ куы нӕ загътаис, куы йӕ равдисай, уӕддӕр ӕй нӕ базондзынӕн, зӕгъгӕ, фӕлӕ ма тох куы кодтаис, уӕд та хӕрӕгсаст уыдаиккат, фӕлӕ ныр Зӕлинӕ фӕразӕй ис. Зӕлинӕйӕн дыууӕ балы дӕуӕн иу. Бузныг. Федтат, Стыр бузныг. федтат, куырттатаг размӕ цӕуын райдыдта, нӕ? Ном иу хӕслӕвӕрд йеддӕмӕ нал баззади. Йӕ цӕсгомы руаджы дӕ загътой. Мӕ куы загътон, ӕз ма йын мӕхи балты дӕр ратдзынӕн. Фӕлӕуу, Цӕмӕй дӕуӕн фӕлӕуу, ӕхсызгон уа. Мӕнӕн? Нӕ, фӕлӕуу, мыййаг ын дӕттын куы нӕ бахъӕуа, мыййаг дӕ куы рамбула. Мӕ рамбулдзӕнис, мӕ ноджыдӕр Ӕмӕ уӕд куыд загъта, уый йын йӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм. Хӕрӕгсаст ӕм куы нӕ уӕм, уӕд дам уый Иры дзыллӕ раст нӕ бамбардзысты. Афтӕ у. Хорз уыд. Ӕртӕккӕ ма уым цавӕр хӕслӕвӕрд ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый дӕр та зӕгъдзыстӕм, фӕлӕ уал иу чысыл нӕ куыст фӕуромдзыстӕм. Банхъӕлмӕ нӕм кӕсут, ӕртӕккӕ та нардӕм хъӕуы. Бузныг, ацы сахатмӕ немӕ кӕй стут, уый тыххӕй мах бацӕттӕ кодтам нӕ архайджытӕн фӕндзӕм хӕслӕвӕрд ӕмӕ ӕртӕккӕ цы у, уый базондзыстӕм, йемӕ куыд сарӕхсдзысты, уый дӕр фендзыстӕм. Хъазбег, Зӕлинӕ, фӕндзӕм ӕмӕ кӕронбӕттӕн хӕслӕвӕрд. Ӕртӕккӕ уын ӕз дзурдзынӕн ӕвзӕгты нӕмттӕ. Дуне алы ӕвзӕгты нӕмттӕ. Сымах сӕ хъуамӕ базонат, ирайнаг дзы кӕцы у, ирайнаг дзы кӕцы нӕу, уый. Ирайнаджы кой та цӕмӕн кӕнын, уый мын чи зӕгъдзӕн? Ирайнаг ӕвзӕгты къорды кой. Мах ӕвзаг дӕр уыдонмӕ хауы, ӕвӕццӕгӕн. О, Афтӕ фехъуыстон иттӕг дӕуӕй. Мӕнӕй? Хорз ме мӕнӕй фехъуыстай. Иу балл нӕ банымай. Мӕнӕн дӕр ма дзы исты сӕвӕр. Хорз. Хорз. Уӕдӕ райдыдтам. Кӕмӕй райдайӕм? Мӕнӕй. Давай. О, ӕз ӕвзӕгты дӕсны дӕн. Хъус уӕдӕ. Анжела куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ ӕз дӕр бырсын. Бырсгӕ кӕн. Фыццаг ӕвзаг. Персайнаг. Хер цы хъуамӕ зӕгъон? Ирайнаг къордмӕ хауы вина. Уӕдӕ. Уӕдӕ. Раст у. Хер уый дӕр ма зон. Дард, ӕз ӕй зонын. Дарддӕр румынаг. Румынаг нӕ хауы. Пушту. Пушту тюрктӕм хауы. Лураг. Хауы ӕви нӕ хауы пушту? Нӕ ма дын ӕй зӕгъын, ӕртӕ дын уым аргъ скӕндзысты. Фӕстӕдӕр ӕй базондзынӕ. Нӕ? О, нӕ диссаг. Лураг ӕвзаг. Уый нӕ зонын. Хауы. Банту. Уый дӕр никуы фехъуыстон. Африкӕйы никуы уыдтӕ? Куыд нӕ мӕсхӕгтӕ сты. Уыдон иуылдӕр. Нӕ хауы уыдон. Нӕ хауынц? Нӕ. Бурятаг. Бурятаг? О. Нӕ, нӕ хауы. Нӕ хауы. Русайнаг. Русайнаг? О. Уый дӕр нӕ зонын. Хауы вина, дӕумӕ гӕсгӕ. Хауӕт, иуылдӕр махуӕтты уӕд ха. Цы заманӕ хи дзуапп? Ницыма, ницыма дын зӕгъын, дӕ дзуаппытӕ цавӕр уыдысты, уый тыххӕй Хъазбег ӕртӕккӕйы Фӕстаг дзуапп цавӕр уыдис? Хауы ӕви нӕ хауы? Хауы, уӕдӕ мах фылдӕр уӕм. Уӕдӕ Хуыцау зӕгъӕд. Зӕлинӕ, хъус ма мӕ дӕ. Де рфыгӕй-иу мын ацагур, рахиз о, галиу дӕ. Хорз. Таджикаг. Хауы. Цы кодтай, ма ферхӕц дӕхи хай. Курдаг. О. Талышаг. Кӕд нӕ а. Кӕцырфыг загътай? О. Дарддӕр. Тӕтӕйраг. Чи? Цавӕр дзуапп радта? Овина? О, да. О, да. О, рахизыр фӕкуыди. Чидӕр дам цӕстӕнхъӕл нӕ уыди мӕ дам ӕрфӕг-ӕрфӕг кодта. Тӕтӕйраг. О. Дыууӕ цӕстӕй мӕм каст. Мазандерайнаг. Ой, бӕлвырд нӕ. Кӕсгон. Хатыр фӕстаг дзуапп цавӕр уыди? Мазандерайнаг нӕ хауы, нӕ? Нӕ хауы, зӕгъыс? Кӕсгон. Нӕ сыхӕгтӕн изӕр ма зӕгъ. Даргинаг. Ме рфгуытӕ нал змӕлыдысты. Мӕ цӕсгом иууылдӕр змӕлын райдыдта мӕхицӕн. Фесты не взӕгтӕ нымадӕй, цалдӕр йеддӕмӕ нӕ уыдысты, фӕйнӕ авд ӕвзаджы. Табуафси, Куыдзойты Анжела, ирон ӕвзагмӕ литературӕйы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг, хъусӕн дӕм. Тӕтӕйраджы хабар бынтон нӕ бамбӕрстон. Тӕтӕйраг хауви нӕ хауы. Хауви нӕ хауы, цы загътай? Хауви нӕ хауы. Юрӕмӕ ма кӕс, афтӕмӕй нӕ Мӕнӕ дӕу фӕрсы, хауви нӕ хауы. Кӕнӕ хауы, кӕнӕ нӕ хауы. Кӕнӕ хауы, кӕнӕ нӕ хауы. Ӕрбакӕс ма мӕм. Ма йӕм кӕс. Мӕ уӕддӕр хау загътон. Хау загътай? Рахизырфыг уыди. Рахизырфыг уыдис. Йемӕ хорз. Йемӕ хорз, мӕнмӕ дӕр афтӕ фыст у. Хероды абон Ирыстоны дзыллӕ ӕхсызгон сулӕфдзысты ӕмӕ зӕгъдзысты, мӕнӕ цы хорз у хӕрӕг саст, зӕгъгӕ. Уымӕн ӕмӕ Хъазбег ӕрмӕстдӕр иу хатт фӕрӕдыдис, пусту цӕмӕн радтай тюркаг дунейӕн, заманай дзӕбӕх рагон ирайнаг. О, Дӕуӕн та Зӕлинӕ чи загъта, тӕтӕйраг хауы, зӕгъгӕ. Нӕ, уӕд заманай дзӕбӕх ма зиндарайнагӕй цӕмӕн нӕхи атигъ кодтам, нӕ? ӕнӕхай фӕкодтай дыууӕ Уӕвгӕ, хатты стӕмтӕй фӕрӕды. фӕстӕмӕ иуылдӕр мын цӕстмӕ гӕсгӕ уыдысты. Хер куырдтатагӕн йӕ цӕстытӕм кӕс. Ӕмӕ йӕм байхъус ӕмӕ йыл баууӕнд. Куырдтатаг ӕвзӕгтӕ кӕстӕм. Ӕрдӕбон дын афтӕ Уыдон сты фӕцӕйдзырдтон. хицӕн паддзахад. Курдаг куы дзырдтон, уӕд куырттатаг фӕцӕйдзырдтон. Сӕ иумӕйаг Иумӕйаг хыгъд у фараст ӕмӕ фараст. Уый та уый амонӕг у, ӕмӕ йе Зӕлинӕ ацырдӕм рахиздзӕн, йе та Хъазбег Зӕлинӕмӕ фӕхӕстӕгдӕр уыдзӕн. Уӕ ныхмӕ та ӕрлӕудзӕн, афтӕ ма хӕрӕгсаст хӕрӕгсастыл чи ахицӕн кодта йӕ хъаст, уыдон. О, о. Къордтӕй. Цытӕ нӕм бауӕндыди, Зӕлинӕ? Цы уӕм бауӕндыд? Мама хирзонгӕ дӕр куы кӕниккам, уыдон чи уыдысты, Ма уынӕй нӕ ма зӕгъӕм, нӕ ма уынӕй зӕгъӕм. Хӕрджытыл кӕй ӕрмыстат, уыдон чи уыдысты? Фӕлӕ, фӕлӕ, искӕмӕ дзы дзыхӕй нӕ дзурыс? Нӕ, нӕ, хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ ӕрдӕбонӕй куыд загътам се ппӕты райдайӕн, иронау чи хъуыды кӕны ӕмӕ чи дзуры, уыдон се ппӕт дӕр уӕлдай уарзт кӕнӕм, уӕлдай. Бирӕ не сты. Ӕмӕ дзы иу дӕр ахӕм нӕма уыди, мӕ иронау ма дзура кӕнӕ ма хъуыды кӕна. Афтӕ мӕм кӕсы, мӕ Уымӕ ууыл чи фӕнды ууӕндын куы уа ӕмӕ иронау куы дзура ӕмӕ куы хъуыды кӕна, уӕд уый махӕн нӕ хотӕ ӕмӕ не Уӕдӕ ма фсымӕртӕ сты. цӕуыл тыхсыс? Хъазгӕ Уӕдӕ ма кӕнӕм, цӕуыл цӕй. тыхсут, мӕнӕ мӕ. Арӕх ма афтӕ вӕййы, ӕмӕ удӕй ирон у, фӕлӕ цавӕрдӕр ӕфсӕнтты йе та уавӕртӕ аххосӕй иронау нӕ фӕдзурынц. Ӕмӕ иронау чи дзуры рӕсугъд, ис ахӕмтӕ, ӕмӕ йӕ удӕй, стӕй цардмӕ цы хӕссы, цы фарн, уымӕй не ппӕтӕй ирондӕртӕ вӕййынц. Мӕ уыдон уын ӕхсызгондӕр вӕййы ӕмӕ уыдонмӕ мӕхӕдӕг дӕр удӕй хӕстӕгдӕр вӕййын. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ гайтмӕ афтӕ дӕр вӕййы. О. Бузныг уын, Зӕлинӕ, Хъазбег, гайтма нӕм абон саккаг кодтат. Табуафси, кӕд уӕм исты зӕгъинаг ис, уӕд уӕртӕ уӕ камерӕтӕ, уӕ хъуыдытӕ Ирыстоны адӕмӕн. Мӕ ма нӕм а дунейыл чи кӕсы, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Чи? Ацы телеуынынад стыр цин ӕрхаста ирон хӕдзӕрттӕм, ӕрмӕст Ирыстоны зӕххыл нӕ, фӕлӕ ма сыхаг республикӕты дӕр, нӕ бӕстӕйы ӕппӕт дунейы алы рӕтты фӕкӕсынц, фӕхӕссы цин. Уӕлдайдӕр та ирон ӕвзаг куы фӕзӕлы. Уӕвгӕ ахӕм дуг ӕркодта, ӕмӕ иронау чи дзуры, ахӕм адӕймагимӕ куы амбӕлыс, уӕд цинӕн кӕрон нӕй. Уый стыр хъыг у, уый исӕй цавӕрдӕр хуызы бӕллӕхыл дӕр нымайын. Фӕлӕ дзурынц, абон фӕсивӕд стынгдӕр кодтой уыцы ӕгъдау, уыцы взаг. Махӕн ӕхсызгон у. Ацы телеуынынады разамонджытӕн, стӕй мӕнӕ чидӕриддӕр кусы ам, Юрий дӕуӕн стыр бузныг, Анжела, бузныг уын. Ахӕм ӕхсызгонӕй уыдис, уыдис ацы фембӕлд. Ахӕм ӕхсызгонӕй цыдыстӕм, мӕнӕ фӕндыди ерысты тыххӕй дӕр нӕ, балты тыххӕй дӕр нӕ, фӕлӕ цӕмӕй фембӕлын, цӕмӕй та уыцы дзырдты фӕрцы кӕм хъазгӕ-худгӕ, кӕм куыд арвитӕм нӕ рӕстӕг ӕмӕ кӕрӕдзийӕн цавӕрдӕр хуызы цин ӕрхӕссӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ уын тынг хорз рауадис, уыцы хӕс уӕ къухы ӕнтыстджынӕй бафтыди. Зӕлинӕ табуафси хъусӕм дӕм. Цыфӕнды хъуыддаг дӕр стӕй цард хицӕн адӕймӕгтӕй у. Мӕнӕн ӕхсызгон уыдис Анжелӕйы фенд, ӕхсызгон мын уыдис Юрийы фенд. Тынг-тынг ӕхсызгон мын уыдис Асланы, стӕй уыд Уылыбиаты Хъазбеджы фенд. Уый цы зӕгъынмӕ хъавын? Цыфӕнды хъуыддаг дӕр у, адӕймаг йӕ уд йӕ куыстӕн куы дӕтта, стӕй йӕ алыварс чи стон ӕхсызгондзинад куы хӕсса, уӕд уый у амонд. Амондджын сты ацы ног телеуынады чи кусы, уыдон. Фыццӕгтӕн цыфӕнды хъуыддаджы дӕр кӕдфӕнды дӕр вӕййы зын, фӕлӕ фыццӕгтӕ сӕ уд цы уӕлмонцӕй байдзаг кӕнынц, уый иннӕты къухы нал бафты. Уымӕ гӕсгӕ стут амондджын ӕмӕ уыцы амонды рухс бирӕ-бирӕ азты дӕргъы фӕхӕссут. Стыр бузныг, стыр бузныг, Зӕлинӕ. Ӕз ма ӕрмӕстдӕр уый бафтаудзынӕн ӕмӕ та нӕ радон фембӕлд кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕмӕ курӕг дӕн, цӕмӕй уӕ зӕрдыл дарат иунӕг хабар. Кӕд ӕмӕ адӕймагӕн йӕ сӕры пайдайаг ӕмӕ амондхӕссӕг хъуыдытӕ равзӕра, уӕд хъуамӕ йӕ дзыхыл ӕппындӕр макуы хӕца. Бузныг уын, фембӕлдзыстӕм та.